Тӗртнӗ алшӑллисем, тӗрленӗ салфеткӑсем, тӑм шӑхличсем, хӑва хуллинчен тунӑ савӑт-сапа. Ӗмӗр авалтан килекен ал ӗҫӗсем паян та пурӑнаҫҫӗ. Кулленхи пурнӑҫра усӑ курмастпӑр пулин те Раҫҫей маҫтӑрсем конкурсра вӗсем ҫулсеренех йышлӑ. Ҫак самантра конкурс ҫӗнтерӳҫисене Хӗрлӗ лапамра чыслаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара маҫтӑрсем конкурс ӗҫӗсене тунине сӑнарӗ. Кӑҫал ал ӑстисен конкурсне 20 регионтан 60 ӑста хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Наци музейӗн картишӗнче вӗсен пултарулӑхӗпе, унчченхи ӗҫӗсемпе паллашма май пулчӗ. Конкурса тӑратакан япалине вара ал ӑстисем куракансем умӗнчех ӑсталаҫҫӗ. Нина Варганешева акӑ тур умне ҫакмалли питшӑлли тӗртме шутланӑ. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ эрешсене кашни ҫӗп пӗрчине шутласа тунинче. Ҫак ӑсталӑха вӑл 13 ҫул каялла алла илнӗ. Эпир тӗрлеме ҫак пир тӗртме вӗрентӗмӗр Минеева Валентина Алексеевнӑпа Александра Ивановна Ильбековӑран. 2001 ҫулта ун чухне эпӗ ӗнтӗ ним тума та пӗлместӗмччӗ, но эп аннесем тунине курнӑ-ха. Аннесене пулӑшса та курнӑ, ҫӗрсем туса, но тӗртмех шанса паман пире. Вара кайран ӗнтӗ пӗр ҫулне тупса парсассӑн малалла хамӑр развиваться, малалла хамӑр аталанса пытӑмӑр. Нина Ермолаевӑн тӗрӗ символӗсемпе паллаштаракан кавирне ҫынсем чарӑнса тӑрсах сӑнаҫҫӗ. Искандеровӑн «Азбука чувашских орнаментов и эмблем» кӗнекине пир ҫине куҫарнине ӑнлантарать маҫтӑр. Кӗнеке ҫинче вӗсене ӳкерсе ҫеҫ кӑтартнӑ. Тӑваткалсем ҫине пайламанран тӗрлеме ҫук. Нина Ермолаева ҫак ҫитменлӗхе пӗтернӗ. Ҫак рисуноксене малтан тӑваткал хут ҫине тӳрлеме майлӑ пултӑр тесе кашни рисунокне хамӑн ӳкермелле. Ҫавсене пурне те малтан ӳкерсе тухрӑм. Уже чтобы ну, унта тӗрӗсмарлӑхсем ан пултӑр тесе тӗрӗслесе тухрӑм. Кайран вара тӳрлеме пуҫларӑм. Ячӗсене вырӑслах ҫыртӑм унта. Кунта кӑтартса панӑ номерсемпе кӗнеке ҫинче мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех эп ним улӑштармасӑр тумасӑрах, но эп ӑна питӗ нумай хут хоши тӗрлерӗм. Куравра вара вӑл пир станӗпе пиҫиххи туса кӑтартрӗ. Михаил Игнатьев республикӑра тӗртме пӗлекен миҫе маҫтӑр пуррипе кӑсӑкланчӗ. Шел, нумаях мар иккен. Тӑм шӑхлич тӑвасси чӑваш ялӗсенче пурӑнакансемшӗн йӑпатмӑш вырӑнне ҫеҫ пулнӑ. Шупашкарта пурӑнакан Валентина Попова ҫак авалхи ӑсталӑха аталантарма пултарнӑ. 25 ҫул ӗнтӗ тӑм кӗлеткесем тӑвать вӑл. Ытти ҫӗршывран килеҫҫӗ те вара илсе каяҫҫӗ сувенирсене. Эпӗ юрататӑп питӗ ҫавӑн пек чӑваш халӑх ҫинчен ҫавӑн пек теттесем ӑсталамашкӑн. Унта ҫавӑн пек кунта мӑшӑрсем пур акӑ, ҫамрӑк мӑшӑрсем, ҫемье кунта ҫемье пур, ашшӗ-амӑшӗ, ачисем тата шӑхличсем май килеҫҫӗ. Михаил Игнатьев куравпа паллашнӑ май маҫтӑрсене хӑйсен ӑсталӑхне ҫамрӑксене парса хӑварма сунчӗ. Кӑмӑлӗ ҫеҫ пултӑр, вӗрентме хавас, терӗҫ ӑстасем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.